Hnoi buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. A'ciangv daauh clip wuov mbuo mienh muoz yietc zungv duqv buatc yie nzapv ndie nor maaiz naaiv, se dorh daaih nzapv ndie. Naaiv ih hnoi yie nzapv deix ndie naaiv, deix naaiv se mienh muoz maaih camv mienh hiuv duqv nongc dongh mv diuh ndie, baac maaih zungv aengx maaih camv mienh ninh mbuo maiv hiuv duqv mv diuh naaiv se ndie oc. Nor mbuo heuc zoux mv diuh jiem-zorng. Nyei hnoi yie mingh gaeqv wuov, yie caux Janx-Baeqc Miuh mingh, yie cingv ninh mbuo mingh, tengx yie nyiex, tengx yie gaeqv wuov, yie zungv ziux yie gorngv nyei aqv. Naaiv mbuo mangc naaiv oc. Mv diuh se mbuo heuc zoux jiem-zorng. Ninh ganh nyungc ganh nziaamv hei oc. Ganh nziaamv hei wuov diuh se ninh junh nyei, ninh ndau hnangv ndau mbu'ndongx. Naaiv mbuo mangc ndau, ninh cuotv zung yietc kuing hnangv oc. Ninh hnangv diuh naaiv se ninh se wuov cuotv zung ninh cuotv ziex kuing nyei oc. Naaiv mbuo mangc nor dorngx naaiv, mbuo mangc ndau naaiv, haaix lauh zungv buatc cuotv zung daaih siqv nzengc oc. Naaiv se mbuo ndau mienh, maaih mienh hiuv duqv nongc, maaih mienh mv hiuv duqv nongc. Maaih deix se dorh daaih, naaiv se yietc diuh hmei oc. Janx-Zei heuc zoux hồng đằng, hồng đằng, fai heuc zoux huyết rồng. Wuov Janx-Kaeqv waac ninh heuc zoux chi huyết đằng. Deix yie zorqv ndau wuov Janx-Kaeqv nyei mbuox, ninh fu nor fiev, yie zorqv fiev an zengv ndau daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo duqv mangc. Liuz haaix dauh hiuv duqv Janx-Kaeqv nzaangc nyei nor, meih mbuo fiev naaic norm nzaangc mingh, fiev norm nzaangc bieqc wuov Google mingh, meih mbuo lorz nor meih mbuo hiuv duqv mv diuh aqv oc. Hiuv duqv mv diuh naaiv se jiem-zorng aqv. Meih mbuo hiuv duqv se ninh se nongc zoux haaix nyungc haaix nyungc nor, wuov gu'nyuoz ninh maaih zengv nyei, sou haaix nyungc zungv ninh zungv gorngv nyei. Mbuo zienh mangc zienh lorz nor mbuo cingx daaih hiuv duqv. Ih hnoi naaiv yie gorngv taux mv diuh, diuh jiem-zorng naaiv ninh tengx mbuo tengx haaix nyungc orqc. Nyei hnoi yie gorngv nyei mv baac zungv maaih mienh muoz ninh mbuo maiv gaengh mangc maiv gaengh buatc nor ninh mbuo maiv hiuv duqv. Ih hnoi naaiv yie aengx ceix leiz yie gorngv qiex gan zengv mv diuh se wuov ninh tengx duqv mbuo mbiev nziaamv oc. Mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo kangv mingh tim nziaamv nyei nor, meih mbuo dorh mv diuh caux diuh ganh nziaamv hei zorpc zengv buov daaih hopv. Naaiv mbuo nongc ga'naaiv nqaai oc, mbuo maiv nongc ga'naaiv nyiemz. Ga'naaiv nyiemz nor mbuo dorh daaih hnyouv wuom nzaaux sin ninh yaac duqv nyei mv diuh naaiv. Ninh nyouh nyei, ninh nyei zung ninh liouc, ninh gorngv im nyei orqc, dongh mv diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, gaeqv mun cing-mborqc nyuiz, mbuo nyei zaux mun lorz haiz gorngv zuqv aqv, mbuo nyei buoz mbungv, buoz mborqc mun nor meih mbuo dorh mv diuh, dorh mv diuh daaih nongc. Aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh mienh gorngv mbuo nyei buoz-zaux mbuo nyei sin a'kangv cuotv hanc oc. A'kangv cuotv hanc mbuo nyei dorh mv diuh daaih buov hopv, caux zengv mbuo nyei gaeqv mun, gorngv zunv mbuo nyei buoz-zaux mbiex, buoz-zaux mbiex mbungv mingh, wuov ninh nziaamv, ninh mingh mv tong, mbuo dorh mv diuh daaih, ninh, mbuo hopv, mbuo dorh daaih buov hopv se ninh se tengx ndau wuov mbuo nyei nziaamv ninh mingh nziaamv gauh mingh duqv tong, daaih ninh maiv mbiex dorh mv diuh naaiv. Ninh caux zengv yietc diuh hnangv doix taux mbuo mienh sieqv mienh se mbuo dorh daaih hopv haaix dauh mienh muoz, mienh sieqv mienh, mbuo nyei sin yienc maiv yuonh orqc, zoux zoux taux zoux zoux maiv taux lorz haic se mbuo dorh mv diuh daaih hopv ninh youc yaauc. Mv diuh naaiv gan zengv nor se mv diuh se mbuo oix nongc zoux ndie mbuo oix zuqc zorpc zengv ziex nyungc orqc. Hnangv hitv gorngv taux haaix dauh wuov mienh muoz-doic mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc, buoz-zaux mbungv mun, sin nyuiz, cing-mborqc nyuiz, mbuo nyei gaeqv mun aqv nor meih mbuo dorh mv diuh hồng đằng naaiv oc, 12 gam. Dorh mv diuh hồng đằng 12 gam caux wuov diuh hmei mau, hmei mau wuov Janx-Zei waac heuc zoux wuov diuh dây đau xương, diuh naaic dorh 10 gam. Daaih naaiv meih mbuo hnangv nor deix naaiv oc. Deix naaiv caux zengv ndau wuov diuh nqorngv saang zungv duqv. Wuov diuh hieh nqorngv saang dongh hnangv yie zungv maaih clip yie ziux nyei aqv, baac zungv duqv lauh haic aqv. Yietc hnyangx lengh i hnyangx aqv yie ziux nyei aqv. Ih hnoi yie ceix yie wuov mingh ziux norm wuov diuh nqorngv saang daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc. Mbuo deix mbuo zorqv daaih zorpc zengv, caux zengv ndau wuov diuh ndie-cung. Ndie-cung meih mbuo an 10 gam aqv, meih mbuo dorh daaih zorpc zengv, buov daaih hopv. Meih mbuo an 400 mililít wuom, buov taux zanc ninh zengc daaih 100 mililít nor meih mbuo dorh daaih hopv yietc hnoi meih mbuo hopv i nzunc dongh diuh naaiv. Se ndau wuov doix taux haaix dauh mienh muoz-doic mbuo, mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, cingx mborqv nyuiz nor haaix. Cuotv liuz naaiv meih mbuo horpc aengx dorh daaih ndau wuov zorpc duqv wuov diuh, yie heuc zoux xuyên khung wuov oc. Xuyên khung, dongh diuh xuyên khung naaic se ninh se maiv nangc maaih. Mv buoqv nor se maaih nyei, diuh xuyên khung se maiv nangc maaih. Nor se mbuo maiv nangc maaih daaih zorpc hnangv orqc. Liuz aqv, aengx caux jienv mingh gorngv, ndau wuov mbuo nyei janx mun oc. Janx mun yiem ndau ga'ndiev nqa'haav nqaang camv zuih faaux taux guaix gaih mbuo nyei nqa'haav maengx wuov ninh mun daaih ninh heuc duqv haic se mbuo maiv kungx ngaih. Nor meih mbuo dorh diuh daaih buov daaih hopv naaiv. Dorh diuh hungh ndaangc 20 nqaam, meih mbuo zorpc zengv wuov biouv-gauh ngaanh, gu'nyuoz norm ngaanh wuov 12 nqaam, caux zengv mbuo gorngv wuov diuh yangh ziangh yangh wuov oc, yangh ziangh yangh 12 nqaam, caux wuov diuh nyuoqc noic caux gamh cuv oc, nyuoqc noic 10 nqaam caux gamh cuv 3 nqaam aqv. Meih mbuo gunv buov an 400 mililít wuom nyungc aqv. Meih mbuo buov taux haaix zanc zengc taux naaic 100 mililít aqv, meih mbuo dorh daaih hopv. Hnangv da'beiv mbuo gorngv mbuo wuom naaic mbuo zoux bei buonc daaih se mbuo buov taux haaix zanc nqaai wuov deix buo buonc mingh zengc daaih yietc buonc hnangv nor se mbuo dorh daaih hopv. Mbuo yietc hnoi mbuo daaih yietc buonc naaic mbuo zoux benx i nzunc daaih hopv. Yiem naaic yietc hnoi oc, mbuo hopv 7 hnoi taux 10 hnoi wuov nyungc. Se doix taux haaix dauh mbuo nyei, jangx gorngv heuc zoux ndau dây thần kinh hông, se mbuo hnangv nor deix nongc. Maaih camv norm dorngx, camv norm wuov ih saeng dorngx ninh mbuo nongc duqv naaiv longx oc. Liuz aengx caux zengv hnangv dauh mienh gorngv ndau wuov, mbuo nziaamv maiv gaux aqv. Nziaamv maiv gaux caux mienh mbuo kangv buoz-zing huaa lorh haaix gorngv mun, naaic se weic zuqc nziaamv maiv gaux daaih nor mbuo dorh diuh daaih, diuh hongh ndaangh naaiv 16 nqaam caux haaix tuc o, haaix tuc o se yietc norm ndoih. Yie zungv maiv gaengh maaih clip yie zoux jiex. Ih hnoi yie mingh lorz daaih yie lengc ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo aengx hiuv duqv. Dongh diuh naaic haaix tuc o naaic, 12 nqaam caux zengv đương quy oc. Đương quy nor mbuo mienh muoz-doic zungv hiuv duqv aqv. Yie zungv ziux camv haic nyei. Dongh wuov diuh đương quy naaic se 12 nqaam. Mv deix naaic meih mbuo yietc zungv dorh daaih buov daaih hopv. Gorngv taux mbuo aengx ngaux duqv gau nor ninh aengx gauh faix yaauc deix. Se haaix dauh mienh muoz nziaamv maiv gaux aqv. Aengx jiex daaih nyei, wuov mbuo mienh sieqv mienh sin yienc ninh maiv yuonh nor meih mbuo dorh diuh daaih. Mv diuh se mbuo heuc zoux ziemx zorng hei oc. Dorh diuh daaih zorpc zengv wuov yangh ziangh yangh, buov daaih hopv. Zorpc yangh ziangh yangh meih mbuo buov daaih hopv mv diuh naaiv. Liuz aengx caux zengv yietc diuh yie gorngv taux bun mbuo mienh muoz fai fin mbuo mienh sieqv mienh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin mbuo maiv nongc dongh mv diuh oc. Mv diuh ndau wuov ziemx zorng hei naaiv. Yie zungv gorngv mbuox naaiv hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mbuo guangc zengv meih mbuo nyei ziangh hoc mangc yie ziux dongh naaiv buoqv video yie gorngv taux buoqv ndie, ndie-miev nyei gauv. Mv diuh naaiv aav dangh meih mbuo mangc ndau wuov yie fiev nzaangc an zengv ndau ninh heuc zoux hongh ndaangh fai heuc zoux huyết đằng, huyết rồng. Huyết rồng se ninh mbuo gorngv daaih se ndau wuov gu'hungh nyei nziaamv. Dongh mv diuh se yietc diuh ndie ninh henv daaih ninh mbuo daav beiv taux naaiv se yietc diuh, se yietc diuh gu'hungh nziaamv oc, huyết rồng. Liuz aqv, aengx caux zengv ndau wuov kê huyết đằng ninh yaac cuotv zung daaih yaac hnangv ndau wuov jai nyei nziaamv nor. Ndau wuov Janx-Kaeqv ninh mbuo fiev nzaangc se heuc zoux kê huyết đằng. Se kê se ndau wuov jai, ji ni, ji se heuc zoux jai, huyết se nziaamv, huyết se nziaamv, đằng, đằng se hmei, đằng se hmei oc. Kê huyết đằng se yietc diuh hmei ninh cuotv zung daaih hnangv wuov jai nziaamv nor se heuc zoux kê huyết đằng, fai se hongh đằng, fai se ndau wuov huyết rồng oc. Naaiv se yietc norm dorngx maaih yietc norm mbuox ca'lengc heuc oc. Mbuo Iu-Mienh mbuo heuc zoux ziemx zorng hmei. Naaiv se mv diuh hmei naaiv maaih mienh muoz hiuv duqv nongc, maaih mienh muoz maiv haih nongc. Yie mbuo naaiv deic-bung nor se maaih norm dorngx maiv haih nongc mv diuh. Kungx hiuv duqv dorh mv diuh daaih se ninh se zoux yietc nyungc ndie hnangv, hopv maiv buonc. Aengx maaih camv norm dorngx ninh mbuo dorh mv diuh daaih zoux yietc nyungc ndie-jai oc. Yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Zungv gorngv pa'lien pa'laaix taux hitv zungv tor ndaauv mbuo mienh muoz nyei ziangh hoc. Zungv laengz zingh mbuo mienh muoz guangc zengv kuv ziangh hoc mangc haaix dauh Mienh muoz zuqc zuqc ndau wuov mbuo, mienh muoz haaix dauh ndie-sai nyei meih mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie nyei oc. Meih mbuo zungv duqv nongc jiex diuh ndie aqv. Cuotv liuz a'cangv yie gorngv ninh nyei jaax zinh tengx mbuo mienh muoz zoux ndie zorc baengc nyei gauh. Yie gorngv daaih ninh maiv gaux fai gorngv daaih aengx peux norm baav dorngx doix taux mbuo mienh muoz nongc nyei dorngx aqv nor, yie aengx oix tov ndau wuov mbuo mienh muoz, muoz-doic ndie-sai aengx fiev deix nzaangc an se ndau ga'ndiev daaih bun yie, yie aengx hiuv duqv liuz houx daaih yie aengx duqv zoux camv norm clip bun ninh ndau wuov yaauc deix, bun ninh maaih gaux nongc deix ninh nyei jaax zinh. Aengx caux zengv ndau wuov haaix dauh mienh muoz buatc norm clip yaauc nyei, maaih jaax zinh nyei nor, yie aengx oix tov meih mbuo ndau wuov tengx yie zatv norm like oc. Like norm bun yie maaih hnyouv camv deix caux zengv duqv la'kuqv tengx yie share, ga'ndiev maaih norm share norm clip wuov, share daaih bun mienh muoz mangc hiuv duqv camv deix, ninh mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ziemx zorng naaiv se ninh se zoux duqv laiv sic sanc ndie oc. Ninh caux zengv haaix dauh maiv gaengh ndau wuov zatv ndau nzangc siqv ndau gorqv mbiaauc maengx ga'ndiev norm nzangc siqv nor se meih mbuo tengx yie zatv zengv oc. Yiem ndau ninh aengx maaih norm lingc nor wuov zatv zengv hnoi deix nor se houx daaih yie ziux duqv haaix norm clip nor se mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo yietc zungv aengx duqv mangc oc. Laengz zingh mienh muoz mbuo naaiv hnangv.